YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Khe nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no khupor kta thai thai se sa ye khnari choungmo khupor khe bo sei. Nougkha salha ma June tal bosi 20 bosi 22 ma wo Toisol para ni bura burchuh mma-mpha, brao mkoih nuhmo chaya, mkoih chri chra ongnai bai, nuhmo chaya hakcha nuhsouhmai ya ong ye tongnai rao, brao no free wo khe ye mkoih check up khe ye brao no chosma mangna baoh ou. Are ong mi, bo Toisol para wo ni mma-mpha rao ni sahka wo bodei khe samung kaham tang ye tongnai chini bromnang Sir Udoy Kumar Reang, bung bodei khe mma-mpha ni sahka wo pho samung kaham tang ye tong ou. Are ong mi bung para khong rzaha bodei khe ye mma-mpha ni baoh panda wo chosma baoh ye mkoih check up khe ye free wo khe naima baoh panda wo bung betha khe taoh wo target la ye haba la ye saohthaih ye tong ou. Brao bai chung no bo bol rao baoh phehmo. Hing khe bo to main khe chini bajama rao, juaing rao, drug rao je addict ong tongnai chini para rao wo je sasu bulsing tongnai khe chung brao no bo khela dula wo thungmung wo bulsing ri ye, lasing ye, khohsing ye, brao no motivate khe ma chung try khe nai. Sari bo chung ba practice khe phe nai. Je bajama rao, hing khe YTF mching yo chung, YTF no chung bari khakchangmo yaphaih ou. Hing khe buskang wo brao chung no jersey rao rinai manai kau ri ha, chung asa khe ou. Toisol para, Dainsora para, Kornojoi para, khongtham bo bodei khe football rao baoh ye brao no jersey pho no baohnai gbang baluh ya. Are ong mi bodei khe bo para khongtham ni bajama rao no tini drugs awareness khe ye chini bromnang Sir Udoy Kumar bodei khe bajama baoh panda pho haba la ye tong ou. Nrao joto prathona khe di, bini je choungmo no successful ong naima baoh panda wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu je YouTube channel wo nai ye tongnai rao no kaba ou.